teungku-teungku, ulama-ulama, ureuëng-ureuëng nyang carông. Beujeuet keu anggota dewan, beubeutôi-beutôi dewan, bék thon phon dewan, thon keudua ka jeuet keu hewan. Tanyoe ka taneuk peugah beutôi tagoe, taroe mantong jak, bék reuncana peubrôk tagoe. Jih bansa tanyoe pih. Jih bansa di idéh na cit ulama, idéh na cit ulama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara-saudara mamandum, lupakan video permulaan bunoe. Itu sebenarnya tidak berkenaan dengan video nyoe, kalaupun berkenaan, nyan hanyalah saboh kebetulan saja. Satu kebetulan. Syedara-syedara lôn mandum, lôn teuringat deungon haba gurée jameun, dan haba nyoe peureunah geu-ulang-ulang, padum-padum goe lôn deungoe bak ceuramah, bak dakwah nyang geusampaikan lé gurée bahwa bak saboh masa na sidroe teungku nyang cukup malem, nyang seulalu geuteugakkan amar ma'ruf nahi mungkar. Geuyue bak ma'ruf, geuteugah bak mungkar. Teutapi keutika saboh watée teungku nyan geu-uji uleh Allah Subhanahu wa Taala, teunyata hana tahan uji. Pakon hana tahan uji? Nyoe wallahu a'lam bissawab. Ceurita jih meunoe. Jadi, bak saboh masa nyan, na sidroe teungku nyang sangat-sangat geuram geuh keupada umat-umat bak watée nyan nyang ka jiseumah bak kayée, bak kayée raya, adak jinoe takheun bak beuringén meunan kira-kira. Jadi ka jiseumah-seumah bak kayée nyan, ka jipuja-puja bak kayée nyan, ka jipujoe-pujoe bak kayée nyan, sehingga teungku nyoe geupeugah meunoe kon, geupeugah meudeh kon, hana jideungoe. Geumeukreueh, maken geumeukreueh pih hana jideungoe, sehingga geucok alternatif, geuasah parang nyang cukup that tajam, baci, sehingga geujak koh bak kayée nyan. Kiban cara bak kayée nyoe bék na lé, supaya bék jiseumah-seumah lé, lé umat. Keutika gobnyan geujak, keumudian jihadang, jilinteung lé Iblih. Iblih nyan nyang cukup raya itam keukar badan, sehingga payah meulhö, beureugeulup. Meulhö geureubam-geureubom antara teungku nyan ngon Iblih, sehingga Iblih nyan talo. Jadi, keutika Iblih talo nyoe timbul alternatif bak Iblih nyan kiban cara bak kayée nyoe bék geukoh teungku nyan. Nyan meunyoe geukoh, ka habéh dikheun di Iblih. Ka habéh teuh. Jadi, jipeugét negosiasi, "Hai teungku, peue peureulée droeneuh? Keupeue jak koh bak kayée nyan? Bah meunan keudeh bak kayée nyan. Bah teumah-teumah hai keudeh. Urosan jih, urosan awaknyan, awaknyan, droen urosan droen mantong jaga. Droen meunyoe peureulée péng, lôn bi péng, peureulée méuh, lôn bi méuh, peureulée hareuta, lôn bi hareuta. Jinoe meunoe teungku, droeneuh beudôh neujak woe keudeh. Neuseumayang-seumayang keudroe neuh, asai lheueh seumayang droe cit na péng iyueb sajadah. Cit ka na péng iyueb sajadah. Ha. Meunyoe jinoe kheun, geutanyoe kheun musala. Ha. Meunyoe blah bahasa Aceh Utara, musala kheun kon sajadah. Padahai nyan sajadah, meunyoe musala kiban aneuk salok bubé meulasah raya. Jadi, asai ka geuseumayang, neuseumayang leuhô mugreb, dumpeue sabe-sabe na péng." Jadi geupike teungku nyan, "Nyoe cit lagée nyan. Keupeue tajak meugadoh hana muphom sapeue? Nyang na hék nyoe mantong. Bah tajak seumayang-seumayang, na péng-péng. Ngon Allah toe," meunan geupike teungku nyan, péng pih na. Jadi geubeudôh geuwoe. Jadi keutika geuseumayang sabe-sabe na péng. Mugreb na péng, Isya na péng, sampai-sampai bak limong boh watée na péng. Asai lheueh seumayang ka geubuka ka na sigoe uang. Dan hal nyan beurlarut ibi lé jin nyan, lé syaitan nyan, lé Iblih nyan seulama sithon. Keumudian jiseutôp, ban sithon jiseutôp teuk, sehingga beungéh teungku nyan. Beungéh geuh péng hana ibi lé, geuasah baci lom geubeudôh. Jak koh lom bak kayée nyan, jilinteung lom lé Iblih. Keutika jilinteung lom lé Iblih, meulhö beureugeulup sehingga teungku nyan talo. Talo, talo keubiet-keubiet, payah meunyeurah, hana cara lé talo deungon Iblih nyan. Pakon talo seudangkan gobnyan sidroe teungku, pakon talo seudangkan gobnyan sidroe ulama, hana meunang lé lagée awai, Karena watée peurmulaan gobnyan tujuan geuh lillah, karena Allah. Sehingga Allah geubantu karena gobnyan niet karena Allah. Mukjizat-mukjizat Rasulullah, deungon peutuwah-peutuwah ulama, deungon peutulongan Allah, gobnyan meunang geuh. Teutapi bak kali keudua gobnyan hana meunang lé talo. Pakon? Karena niet kon lé karena Allah, ka meubalot karena péng. Jadi geupeujuang amar makruf nahi mungkar nyan karena péng, sehingga gobnyan ka talo payah meunyeurah ngon Iblih. Sehingga misi daripada Iblih nyoe berhasil 100%. Nyoe kheueh nyang patôt geutanyoe ingat-ingat, supaya pakon dalam meunegahkan amar makruf nahi mungkar nyoe beuna-beuna karena Allah, bék karena saboh bom hanya untuk membombardir kepentingan orang lain, membombardir kelompok-kelompok orang lain. Tameulakée beu istiqamah, tameulakée beunyoe karena Allah untuk meunegah mungkar, memperjuangkan amar makruf nahi mungkar beubeuna-beuna karena Allah, beubeuna-beuna karena syariat Islam. Bék karena sesuatu tujuan, apabila nyan sesuatu tujuan akan gagal dan hal nyan akan jipulang bak muka teuh lé rakyat singoh, lé umat singoh jirhom bak muka teuh. Maka nyoe kheueh nyang peureulée geutanyoe beurhati-hati deungon karena na peureuté ulama, maka lé geutanyoe beuseumaken meusaboh deungon karena na peureuté ulama, bék tameupake karena ka viral that jinoe bak media, ka membombardir peureuté ureuëng laén dum lé peureuté-peureuté ulama. Bukan ulama maksud jih tapeugah, tetapi pengikut-pengikutnya, seakan partai-partai yang lain hana ulama. Maka sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.